Иннокентий Михайлович Сойчин тыһынча тоҕус сүрбэҕэ сыллаахха мээн хаҥласырыаныгар алаас морук нэһилиэгэр тырабыта. Тыһынча тоҕус төрүн алта хыллаахха табаҕа хэттэ класстаах оскуолатын, тыһынча тоҕус биэн хыллаахха майа орто оскуолатын үөрэтэн битирбита. Иннокентий Сойчин литератураҕа ааспыт үйэ биэс уонус сылларыгар киирбита. Кини ырыа суруйар поэт быһытынан биллибита. Аатыгар народ таптаан ыллыр бригадир марыынаны айбыта. Кини тылларыгар бииртэн биир ырыа айыллан алтуонтан тахса ырыалаах. Өттө уонус сылларга айыр үлэтин оҕолорго хайыһыннаран оҕо таптыыр суруйааччыта буолар. Оҕолорго бастыгы кинигэтэ тыһынча тоҕус сыллаахха сахсаахаан сахаар кэпсээннэра, кыра уонна орто сааста оҕолорго амыннаах кэпсээннэри бэлэхтиир. Иннокентий Сойчин уян дуухалаах лирик поэт. Иннокентий Михайлович сурьярка ылсыбытын, хоһуйарка холоммутун, бартын сүрэҕин ортунан аһарар. Ол туһунан бэйэтэ манны кэтэр. Мин хоһоону өйбүнэн буолбакка, сүрэхпинэн сүрэргэ кыһала сатыыбын. Поэт сүрэҕин сылааһын хоһоонугар иҥэрэн, аймньытынан истин иһирээх иэйилиир. Саас кэллэ сайаҕас салгына мин түөспөр толору кутуллар, кыыдааннаах кыһын хаарчысхаана кытылтан алартан кыйдынар. Саас кэллэ күн үөһэ күөрэйэн сыыһыттан тыманым сайханна, дьиэ алаас мэндэргэ иэнинэн дьэргэлгэн дьилиҥии тайанна. Саас кэллэ, биһүөлэ көрдүнэн, сүр мааны толуктар көттүлэр, сааскылыы чаҕылхай күнүнэн, саргы дьол сайыннын дэстилэр. Саас кэллэ, сүрэҕим тэбиэлиир, соноҕос аппынан мин кэллим, сарсыҥҥы олохпун кэскиллиир, суханан бастакы сол тэллим. Иннокентий Михайлович литератураны кырар дааттан таптыыр, умоҕойон ааҕара күннүк уурастыырабы, эллэйи, амма чыгыйын, Эрли Кристини, Кулаковскойу, Сафронову. Кэлин нуччо литературатын ааҕанан дьаргырбыта.